Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia attamni bakoba na·simangna anga aditaming koborrangko ra·baaha, na·simang knae ra·angchina. Skanggipa koborara ong·aha, da·si salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmara Turani Chandmari artificial field-ko ba playground-ko jeon football kal·chakna gita tariachim, uako inaugurate ka·na gita re·angachim. Unon GHADC-ni CEM Rakesh Newar-ko jegalgiparang, uko ra·galchina gita jingjengatgiparang uko grongaha, grongenba uamangara gisim rongni flag-rangko ra·enba, slogan-rangko mingenba, uko greet ka·ataha inenba koboro parakataha. Koboro parakatani gitade, ua GHADC-ko ra·galchina gita dabigipa, jingjengatenggipa manderang uni kosako slogan-rangko mingaha, jekai Conrad Sangma Newar-ko CEM-oniko ra·galjaode, ia field-ko inaugurate ka·na gita on·jawa ingiparangko, uandake NPP down down aro Conrad Sangma down down dakgiparangko mingenba uamang jingjengatanirangko uandake greet ka·anirangko dakaha inenba koboro parakataha. Da·o gipin koborona re·baskana. Meja re·anggipa Sukrobar salni bako a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmara Daluona re·angahachim. Unon Dalu block-ni leader-rang uko grongenba, dingtangmancha Daluko civil subdivision songchina aro Daluo 100 bedded hospital-rangko rike on·china gita didienba memorandum-ko una on·aha inenba koboro parakataha. Koboro parakatani gitade, Dalu subdivision-ni ning·o Dalu C&RD block, Gambegre C&RD block aro Chokpot C&RD block-ni ning·o ga·akgipa biaprangko man·chapenba Dalu civil subdivision-ko songchina gita Dalu jolo songdongenggipa manderang dabitokengachim inenba parakataha. Da·o ia attamni bon·kamgipa koborko knae ra·angna. Ian Ukraine aro Russia a·songni bidingo dakgrikgipani bidingo kobor ong·enga. Dake adita koborrangko anga na·simangna iano ra·baaha. Na·simang gimikan ma·sienga ia somoio Russia a·song Ukraine a·songni ning·achi napenba dakgrikanirangko dakenga. Dake da·oba dakgrikenga. Ia dontongani ong·kujaenga. Da·oba Russia a·songrang, Russia a·songni sipairang Kyiv uan Ukraine a·songni capital state ong·a, uko chadrapaniko dakenga. Dakgrikanio uamang Kyiv songjinmakode dokol ka·na gita man·kujaenga inenba koborrangko knagenchim ong·ode ba nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Dake ong·engon Russia a·songoni je Ukraine a·songko chadrapani ong·engon, da·o gipin gipin a·songrangoni mongsongbate India a·songni manderangba Ukraine a·songo ja·jane dongenga ba dake stuck ong·e, stranded ong·e dongtokenga. Uarangko rimbapilna gita Indian sorkari bilongen kamko ba raken kamko ka·engachim. Dake ong·oba man·kujaenga. Dake ong·engon da·alsalni bako sak 219 Indian citizen-rangko jemangan Ukraine a·songo ja·jane stuck ong·e dongengachim, uamang ja·achin Romania a·songona re·angaha, re·angenba uanoniko da·ode Romania a·songoniko Mumbai-ona da·alsalni bako aeroplane-o rimbapilengaha inenba koboro parakataha. Uandake Meghalaya a·dokni student-rangba Ukraine a·songo donga. Da·sipringni bako angni ia koboro janapatani gitade sak 17 inesan aganataiachim, indiba da·o adita sakrangko man·daptaiaha, gimik gimik Meghalaya a·dokni student-rang Ukraine a·songo sak 24-rang donga inenba koboro parakataha. Uandake uamangnaba Indian Embassy-ni gita helpline number-rangko on·enga, uamangkoba India a·songona rimbapilna gita jotton ka·enga, ba dake kamko ka·enga inenba koborrango parakataha. Uandake Russia a·songrang Kyiv-ko chadrapengon uamang chena gita man·jaenga. Bang·a dal·dalgipa officer-rangba uandake Ukraine a·songni President Zelensky-ba silchidererangko uandake army-rangni gangipa cholarangko ganenba uaba a·damona, dakgrikchakgipa a·damona re·angenba dakgrikanirangko dakpilengaha. Uandake uaba silchidererangko ra·enba dakgrikaniko dakenga aro Ukraine a·songko ba Kyiv-ko chel·chakaniko dakenga inenba koborrango parakatenga. Uasan ong·aikija saksa ba adasa jean World Heavyweight Championship ong·achim UFC-o. Uaba jeni bimingkon Vitali Klitschko inenba minga aro uni adagipa Wladimir Klitschko inenba minga. Uamang adasaba silchidererangko ra·engaha. Russian army-rang baksa ba sipairang baksa dakrikna gita. Aro uarangsan ong·ja, dingtangmancha Russia a·songni saksa MP gnang aro uni uara saksa ex CEO-ba ong·a, Ring Ukraine-ni, ua Kira Rudik inanba minga. Uaba saksa officer ong·genchim ong·oba silchirirangko jakkalna gita, gona gita train ka·gimin ong·ani gimin, uaba me·chik ong·genchim ong·oba silchirirangko ra·bitenba ia Russian army-rang re·bagenchim ong·ode uamangko dakrikna gita, uaba Ukraine a·songko chelchakna gita silchirirangko ra·aha inenba koboro paragataha. Ua aganaha je Ukraine a·songni me·asarangsa mangmang Ukraine a·songko chelchakna gita ong·aija, deba me·chikrangni jakoba ong·a inenba uaba silchidarirangko jako ra·enba dakrikna gita am·enga inenba koboro paragataha. Uandake ong·engon dingtang dingtang chadamberang, uandake civilian-rangba da·ode silchidarirangko ra·enba dakrikna gita senge dongengaha inenba koboro paragataha. Dake da·ode minggipin ia Ukraine aro ia Russia a·songni dakrikani gisepon mingsa kobor sokbaha je NATO, NATO-rangni gita Ukraine a·songrangna dingtang dingtang silchidarirangko, uandake air defense-na gulirangko, silairangko dakchakatenga ba on·atengaha inenba koboro paragataha. Da·o Ukraine-ko Russia a·songni chadrapanide ong·enga, dakrikenga. Deba mikkangchi mai ong·gen, ma·sina gita man·ja. Beben, Russia a·song baksa golpogrikna gita Ukraine a·songni President Zelensky-ara message on·atahachim. Unon Russia a·songni President Putin-ara aganatskaenga je ia Kyiv-o je army-rang gnangchim, uamang an·tangtangni silchidarirangko donode, jekanode dakrikkija, dakrikpilkija dongenchim ong·ode, surrender ka·genchim ong·ode, golpoanirangko dakgen inesa aganatskaha. Dake ong·engon mai ong·gen mikkangchi ma·sina gita man·ja. Ia attamni koborangde iarangsan, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.